Aprillis-mais on kobraste rändeperiood. Noored koprad, kes on 2 aastat pesakonna juures olnud, lahkuvad kodust, et leida omale päris oma territoorium. Sellel ajal nähakse koprad ka väga tavatutes paikades. Näiteks üksikutel metsateedel, mis on veekogudest kilomeetrite kaugusel või suisa inimasulas. Noored loomad on suures stressis, sest pole nad ju kunagi varem pidanud omale oma territooriumi otsima. Ega samuti pole nad kunagi varem oma koduterritooriumit lahkunud. Nähes sellised rändel loomi, kes seisavad autode ääres või vaatavad vastu madalast kodutiigist, ei tohiks neid kindlasti häirida. Küllap nad liiguvad edasi oma rännuteel ja leiavad selle õige paiga. Õige pea on pesakonda sündimas uued pojad, seetõttu on vanalomad väga agarad oma territooriumit tähistama ja vajadusel ka kaitsma. Kuna enamasti kulgevad kobraste rändeteed mööda veekogusid, mis on juba teiste poolt asustatud, peavad nad läbima teiste territooriume ja selline tegevus võib lõppeda väga halvasti. Nüüd tähistatakse territooriumi eriti agaralt ja tihedasti, et oleks ikka selge, kes on antud koha peremehed. Mõlemad vanaloomad kaitsevad oma territooriumi kas või eluhinnaga. Kui mõnel teisel loomal on mõttes territooriumi endale hõivata, peab ta maha pidama verise lahingu. Tihti on sellised kaklused nii tõsised, et loomad hukkuvad nendest saadud haavadest. Emas loomadel, kellel on pojad kõhus sellel perioodil, on oht kakluses oma pojad kaotada. Selline kevadine periood on koprapesakonnas kõige intensiivsem aeg. Loomi võib näha juba õhtul kella 5 ajal tegutsemas, kui väljas on veel suur päev. Selline periood on ka väga hea kobraste vaatlemiseks ja jäädvustamiseks, sest ei ole veel segavat rohurinnet, mis vaate välja varjab.